Jotono haino hai khulumbai kha, norokno haino hai ani khapangni hamjakma tei chibai yapharo. Tei o video o nokno haino hai khabai khukbai lamsogo. Belai kheno hambai norok choryaui chini vlog no nai tongmani bagwi tei Melody Cafe bai kwrwngnai joto rwchapnai, muisupnai, video khlainai jotono norok hamjakma rwi tongmani bagwi belai belai kheno hambai. Tini bo haino hai khorang kwtal, mwkhang kwtal khoroksa phainani kok. Hwnkhe thaisingo khorang kisa misa khwnao. Chwng khwnai nai gana sabo abo. Phada phaikhe norok. Phade, phade, phade. Ke sab nai lagi na. Yes, phaisa wa ke borok. Welcome, khulumkha. Dada. Rwchapnai hwnkhe sabo, yak tisala? Ang si dada. Oh, acha, acha, da, duar ke soir kede. Okay. Kaham no tong dada. Kaham no, kaham no. Nini bumung khe tamo? Ani mung khe Gobindo Debbarma. Gobindo, acha, kami borok wngkha mung? Kami khe Urmai ni phai. Urmai mane, nong abo Melagor ni under da kwlai? Melagor bai 7 theke 8 kilometer. Acha, Melagor ni under o kwlai o ta na? Belai kheno hambai, hwnkhe Urmai tini nwng bukti hai rwchapmung twi phai lukurokni bagwi? Tini rwchapmung hwnkhe to ko mani ko bwrwi masano hamjagwi manya ta bwkha kwlwimani bagwi. Oh, acha, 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 acha. Paithago hwnkhe ko hamjakmani hai ta. Acha, acha. Mane hamjakmani hai ban saimya ta? Mane bwkha kwlwimani bagwi. Bwkha kwlwima bagwi. Mane romdi ko o khum tinle bono rwsinai hin thangkhe haino solan dai thang hai kibil phai solan dai. Khana rwsini hwndri hai da? Hai ta na? Belai khe hambai, hwnkhe nwng bahai khlainai chongkha nwng nini rwchapmung no? Melody Cafe Studio o recording khlaina hwnwi nwng bahai khe chongkha, kebo bai sajak? Ko kebo le sajak kwrwi, ang ko mani YouTube o naio, ang nini channel o habwi, mani vlog khaimani hai te video jesuk jesuk iko saruk mani upload ong, aborok no ang bebak no naipaio. Hinkhe naimani yagulo ang kaisa chongkha bwkha o. Iko ani kaisa dream tongo, ko 4 theke 5 mas hai, ko kaisa song kaisa swijak tongmani ta. Acha, acha. Hinkhe abono ang khlaio, mani osa puja phai tongo bwskango. Aboni swkang ready rwchabwi mano hinwi. Acha, acha, acha. Hinkhe bini ukuluk rogo chwng nugo, bini kiching song. Nongni bumung khe tamo rok wngbaikha? Chini mung khe Ajoy Debbarma, ani mung khe. Bo khe? Roni Debbarma. Roni? Acha. Belai khe hambai, Ajoy bai Roni na? Nongno belai khe hambai. Hinkhe norok bo da Melody Cafe Studio abo channel ni subscriber, ukuluk tongnai rok. Belai belai khe hambai. Tini bongno sana thang khe bongno tini misti se charwna nango. Tamale borok actually ani subscriber rok. Boni jar twi se, borokni jara twi no channel toro logo, hwnkhe khoroksa khoroksa a jaga o bo kwrwi khe tamung, bo kwrwi khe tamung hwnani kok ya, khoroksa khoroksa khlainai no 100K kao, million kao hai da. Jemon twi thopsa thopsa khlainai se somudro chao hwnma hai. Hwnkhe joto nini yak tongo, hwnkhe norokno jotono sai khnana muchungo. Melody Cafe o kwbangma borokno kwrwngo. Aro kwrwng bo tongnai, rwngsukya bo tongnai, ekdum rwngya bo tongnai. Hwnkhe ang jotono kha bacharwnani muchungo, jotono chengphuru zero khe chengo. Kebo guitar tamnani swrwngya hwnkhe waisa baino treng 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 khe waisa chengri riya hai da. Puila jreng jreng khe khwna twiya khlainani chengrao. Phiyaba takhuk bukhuk, bondhu bandhob ni kiching songni chubachu rok manai nai, "Mister swrwngdi," hai rai khlaina chwng kha bachamung kok rok mankha hwnkhe chwng swrwngwi mano hai ra. Agi ang chwrai phuru bo haino jephuru guitar swrwngwi tongo. Aborok kwbangma borok, "Swngwi wngya sogino rwkha mo jereng jereng khe," hinwi baksa lasimung rwo. Phiyaba kwbangma borok kha bo bacha rwo. Hinkhe o bai khlaina a kha bachamungo sak sakno kha bacharwi swrwngmani bagwino ang tini a swrwngwi phaimani rokno tini lukuno ang rwi tongwi mano hai da. Abo haino chini takhuk, tamo chwng kamo? Gobindo, bo tini rwchapnani phaikha. Ang saimanya bini khorang kaham da hamya da, kintu hamwi bo hamya bo abo norokni bagwino norok tagwi nai, bono kha bacharwi nai bwskango awok thani chubadi. Scale bai thangkamo. Song de. Tei sala. Bwkha hinma le sawi manliya. Bwkha hinma le, thangkamo. Na sawi manliya. Khani kok sana muchungma. Ma. Acha. Bwkha hinma le. Aku naikhe. Bwkha hinma le sawi manliya. Na, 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 na. Muchung nai ba na? Khani kok sana muchungma rok khai. Mo, amse dokan ni nam le? Okay. Omo khe khorang sakijaknai darna. Khorang sakijaknai abo. Eh? Bukhukni khwtwi rok, phu, phu rok, oh, katina bagwi. Okay. Ang thukdi, nang beat khna o jaga do. Beat no khna o rwchapdi. Check, check. Check, check. Check, check. Check, check. Hack, hack, noja. Hack, hack. Hack, hack, bojan de. Hack, hack. Monam hack, hack, noja. Monam hack, hack. Okay, thik dong. O vlog rok hwnkhe? Tei a same channel upload wngya do? Buro wng hwnkhe abo dara. Teksa ang nono rai vlog wng sa sai ang teksa vlog channel. Tei kaisa vlog sajak kintu tamo jani si samani. Abo a tola o description tongo link aro tongo. Do hwnkhe ang abo. Ang joto vlog aro mang dabai nai do. Oro hwnkhe mane oro khe video. Video upload khainai. Abono sakha. Okay, ready? Bwkha. Musa sa sana da sari ko nono naitongnai rokno tamni sana muchung. Sana muchungo ani ang first time ba rwchapmung khlaimani ba chajagwi tongkhe ba onike to chajakya tongo baksa. Hai phano chajakya phano tai tam khlai sinai. Acha, acha. Acha, nwng o rwchapmung swnam thang tani bo? Nono kebo rang puisa bai chuchu chuba? Kunu kebo chuba ya, mane ang saichung no niji wansugwi. Nwng bahai khe saichung saichung, mane bahai khe income khlainai, bahai khe rang jugar khainai nwng o recording khai tong? Mane tabuk tam hwnwi sasinai, iko kisa kisa khe ang rang jugar khai kha ta. Pocket money rok haino. Tini 100 taka, khana 500 taka. Hai khe mane ang belai kheno rwchapnani muchung sukha. Mane tamo hwnkhe ani ko manwi kwrwi hai to rang mane kwrwi ta. Hwnkhe aboni yagulo ang tamo khe wansukha ta. Mane pocket o jaman, ja chukri khe ko thumui tonte tonte hwnkhe ang wansukha ta kaisa rwchapmung ko ani wansukma ba kaisa rwchap sinai hinwi. Hwnkhe norok khwnai no mankha na, omo hai khlainai no sal brum brum rwchapna phainai rok sakni kolom twi khiklainai, ajiwinai, eba khe ba tini bazaro thangwi nai dol bai abrok bai kisa misa manwi chana muchungmani chayawi nai rang khatiwi nai kebo emon ki sakni manwi rok phalwi nai omo hai rok khlai nai bo borok rwchapnani phaio tamni bagwi abo nono ano satisfy khaina bagwi ya nono khusi khaina bagwi ya sak sak khusi wngna bagwi se bo tini rwchap paikha nwng khusi he diba? Nini sok pura wngkha. Hwnkhe kwbangma borok tam khlai jemon a rwchapmung nono hi chadi Nini rwjakma hai, nwng khwnaya khe khwnaya ta, ta khwnadi. Nwng khwnatokjaya khe khwnatokjaya, siring siring tongdi. Hwnkhe nwng aro rang khoksa bo nwng khibna nangya, kolom twi thaisa bo nwng khibna nangya. Phiya ba rwchapnai rok, video khainai rok borsa rang khibo, borsa phan khibio, jora khibio. Hingke aswk kosto khlainai rang khibio nwng ukologo sai rwano dur moda khorang. Aboni slai ba swini khorang teisa hamla, puni khorang teisa hamla, musung khorang teisa hamla rok hinwi rwano norok comment, ha? Bini bwkha bahai nai, bahai bainai, bahai khe bacha phinai. Haini bagwi mohai comment rok ta rwdi. Khwnatokya, khwnatokya sadi, takhukni khorang teksa hamna tongkho, takhukni khorang teksa chana tongkho, teksa kaham khe swrwngdi hinwi sadi. Biyang biyang ekdom sithaya hai khe comment sitram sitram rwi rwano. Sak sakni porichoi norok, sak sakni comment bai norok rwo, norok buktwi jat borok. Ani kok norok tini baksa baksa chajak wngano. Phiya ba omo hai comment rok ta rwdi, omo hai comment rok kebo rwnani jodi no muchungo hwnkhe ang norok hai subscriber kubui no sao tini nangya. Ang na hwnkhe 10 jona subscriber phano choli tongano. Tamkhe oro phainai aswk kosto khe phainai, rwchap phainai, mwsa phainai, khainai rokno omo hai khe kok hamya hamya sawi khata bai rwdi. Kok samani kaisa bail tongo. Rwngya khe rwngya, dur, nini thani nangya bwle na? Rwngya khe rwngya, takhuk, tei kisa swrwngkha ta do. Tei kisa kaham khe swrwngdi. First time o kunu wngya, next time o try khaidi. Hai ni saima bwle. Hingke omo hai khe chwng kok sana nango. Borokno ta swbaidi, borokno swnamnani se chesta khaidi hai se. Aswkno, hingke bini rwchapmung datino kok ano kha khai norok jotono hamjak bai khna hwnwi nai, hamjak khe hamjakya, norok hamjakya hingke bo jaga o tei kisa charwi man, norok comment o swi rwdi. Hai da, hingke se nwngbo swrwng manai hai diba? Kok chathaya ko takhuk, ei Gobindo nini kokborok chathaya ko, hingke norok sai rwdi, takhuk Gobindo nini kokborok chathaya ko, nwng teksa kaham khe swrwngdi. Jodi sur chathaya ko hingke sadi, nwng teksa sur chathaya ko, teksa kaham khe sadi. Nini bukhuk kaham khe khulukjaya ko, hwnwi sakhe teksa bukhuk kaham khe khulugwi rwchapdi takhuk hwnwi sadi. Hai da? Aswkno belai kheno hambai. Hai hai malai phirano next vlog o. Kwtal mwkhang bai, kwtal khorang bai khlai nai. Hingke haino hai paithago norokno sai rwnani muchungo, kebo tumungno o video no first time nai tongo hingke please norok subscribe khainani ta pokdi. O channel o norok sal brum brum no kwtal rwchapmung ni recording ni session eba shooting ni vlog norok nugui no tongnai tei updates manwi tongnai sabo studio phai sabo twma gan kariwi tong. Tamkhe o vlog norok omo sudu Melody Cafe Vlogs and Tutorials channel o nuknai. Tumung no mo Melody Cafe Studio hwnwi je channel o upload wng tong khe norok no ang sai khna muchungo. Description o thangdi, description o kaisa norok link manai. O ani tai kaisa vlog ni channel ni link a jaga o tongo. Norok a jaga o thangwi nai o video no naimano tei bwskang ni tei phainai kwbangma vlogs rok no norok aro no naimanai. Belai kheno hambai. Sawi manliya, khani kok sana muchungmarok. Bwkha hinmale, sawi manliya, khani kok sana muchungmarok. Nini naithokno nugui, nini gorokno nugui, nini naithok. Hwnkhe tini haino hai, after mas kaisani yagulo, talsani yagulo, chwng bini final vocal ni bagwi achuk laijak. Tabuk bini final vocal chwng nalainai. Bini track ready. Hwnkhe Gobindo, nwng to tini hai hai phaiphikha hai da? Final vocal ni bagwi. Hwnkhe pora rok swrwng phaikha na bwle? Au, swrwngwi le phaikha. Kaham khe swrwng phaikha na bwle? Au. Okay, hwnkhe phaidi chwng tabuk bini final vocal nalainai. Final vocal ni yagulo chwng bini kaisa just rough kaisa studio version video chwng shoot khainai. Oh, ready? Tathang to thana? Okay. Okay. Ajo phan khe tarjak do. Ini voice control khai jadi. Bwkha hinmale sa. Bwkha hinmale sawi manliya, khani kok sana muchungmarok. Bwkha hinmale. Music phainai. Bwkha hinmale sawi manliya, khani kok sana muchungmarok. Bwkha hinmale sawi manliya. Bwkha hinmale sawi manliya, khani kok sana muchungmarok. Bwkha hinmale sawi manliya, khani kok sana muchungmarok. Nini goronno nugwi, nini naithokno nugwi, ang le hamjakha, ang bo chajakha.